and the other organizations. It's kind of a dream come true. 日本に来る前というより34歳まで自分が野球をやってるっていうことを想像してなかったんでですね、もう今こうやって今この場にいて野球ができていることを本当神様に感謝してますし、あとはホークスと、その他の2球団とこうやって自分にチャンスをくれた球団に本当感謝したいと思います。でもご自身のハードワーク、努力があっての賜物だと思います。どんな意識で続けてるんでしょうか。Man, I make it a lot harder than it should be. I don't want to give up hits and walk guys every time, but I feel like I got to make better pitches. But great defense behind me. I just got to let them put it in play and just keep going. 一生懸命トレーニングもしてますし、それにはやっぱヒットも打たれたくないですし、フォアボールとかも出したくないっていう気持ちもありますけど、自分の後ろにはすごいいい守備がいるんでですね、それを信じていつも頑張って投げます。さあ、日本はあと2日長い休みが続いていて、明日、明後日とたくさんのファンがまた球場へやってくると思います。ファンの皆さんは澤手投手と勝利の瞬間をまた喜びたいと思っていると思います。最後にファンの皆さんへ一言お願いします。Hey, just keep coming out and supporting us. We're doing our best. We play hard every day. These guys give everything they have every game, and we're going to give you 2 more wins. Let's do this. これからも応援に球場に来ていただければ、自分たちは必ずベストなプレーをして応えますので、あと2日、勝って終わりたいと思ってゴールデンウィーク、これからも応援よろしくお願いします。見事通算100セーブ達成しましたデニス・澤手投手